Канаш, Сӗнтӗрвӑрри, Улатӑр, Ҫӗмӗрле тата Ҫӗнӗ Шупашкар монохуласем шутланаҫҫӗ. Вӗсен аталанӑвне кӑҫал 10 миллиард тенкӗ ытла хывма палӑртса хунӑ. Канашра, тӗслӗхрен, 8 миллиард ытла тенкӗлӗх инвестици проекчӗсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Укҫа-тенкӗн пӗр пайне гемодиализ центрне тума янӑ. Пӳре чирӗпе аптӑракансен юнне паян Шупашкарта икӗ вырӑнта тасатма май пур. Канашра диализ центрӗ уҫни Улатӑр, Патӑрьел, Вӑрнар, Йӗпреҫ, Елчӗк, Канаш районӗсенче пурӑнакансемшӗн меллӗ пулӗ. Тӗп ӗҫсене вӗҫленӗ ӗнтӗ, оборудовани вырнаҫтарма тытӑннӑ. Утӑ уйӑхӗнче пӗрремӗш пациентсене йышӑнма пуҫлӗҫ. Центра кӑҫал утӑ уйӑхӗнче ӗҫлеттерсе ярасшӑн. Сывлӑх сыхлав учрежденийӗ 12 вырӑнлӑ пулӗ. Малтанлӑха 20 пациента йышӑнма пултарӗҫ. Унтан виҫӗ хут ытларах ҫынна пулӑшма тытӑнӗҫ. Пӗтӗмӗшле пӗлтӗр медицина тытӑмне аталантарма хыснаран 16 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Шупашкарта виҫӗ поликлиника, Канаш хулинче ача-пӑча поликлиники хута кайнӑ. Тӗп хулара онкодиспансерӑн хирурги корпусӗ уҫӑлнӑ. Медицинӑри ҫитӗнӳсемпе ҫитменлӗхсене паян Сывлӑх сыхлав министерствин анлӑ ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗ яла ҫитни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Иртнӗ ҫул ял тӑрӑхӗсенче 25 фельдшерпа акушер пункчӗ хута янӑ. Медицина аталанӑвне тата пурнӑҫ шайне хак паракан тӗп кӑтарту – ҫуралакансен йышӗ тата пурнӑҫ тӑршшӗ. 2016 ҫулта ҫуралакансен йышӗ вилекенсенчен ытларах пулнӑ. Республикӑри сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов демографи лару-тӑрӑвне упраса хӑвармаллине палӑртрӗ. Ялти ҫынсен сывлӑхне тӗрӗслеме меллӗрех пултӑр тесе куҫса ҫӳрекен комплекссен ӗҫне йӗркеленӗ. Ларура пӗтӗмлетӳсем тунӑ май малашнехи тӗллевсене ҫирӗплетрӗҫ. Социаллӑ тӑнӑҫлӑха упрамалла, кашни ҫынна паха медицина пулӑшӑвӗ илме май туса памалла. Ҫӗнӗ технологисемпе сипленекен пациентсен шучӗ ытти ҫулсемпе танлаштарсан икӗ хут ытла ӳснӗ. Анчах сиплеврен ытла профилактика енӗпе ӗҫлемелле. Чӑваш Енре пурӑнакансене спортпа туслашма хавхалантармалла.